ИстигӀасат бохург хӀун ду? ИстигӀасат бохуш дерг Ӏеламнаха: «طلب العبد الإغاثة لشدة وقع فيها». Цхьа лайно шега цхьа хало кхаьччи, и хало дӀаайар нийятца цхьаьнга гӀо дехар ду. Цхьа гатто ю цуьнгахь, цхьа хало ю цуьнгахь. И шен хало шега кхаьччи, цхьаьнга оццух доьху цо. Иза адамийн Ӏадатехь вайна девзаш хӀума ду-кх иза. Дийна волчуьнга кхайкха а кхойкхуш, орцу а лохуш, дохкуш ма дуй вай? بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. АллахӀа субхьанаху ва таӀала мел ваийтина волу элча, пайхамар, церан уггар коьрта хилла йолуш йолу Ӏалашо АллахӀ Дала царна тӀедиллинарг, и АллахӀ цхьаъ вар нахана дӀакхачадар. АллахӀ цхьаъ вар, АллахӀана цхьанна Ӏибадат дар, оцу АллахӀаца декъашхо ца бар. И хила езаш яра Ӏелам нехан Ӏалашо, деш болчу нехан Ӏалашо, пайхамарший, Ӏалайхиссалату вассалам, варисаш, цуьнан тӀаьхьа богӀучеран Ӏалашо. Делахь хӀокху наха тахана лелош долу хӀума, и адам шайн Дала кхоьллина долуш долу оцу цӀена хӀуманна тӀера, АллахӀ цхьаъ вар тӀера, АллахӀ цхьанна Ӏибадат дар тӀера, и бес-бесара хӀуманаш дуьйцуш, оцу цхьа шайна хетачу кепара хӀара дин дӀахьовзадеш, хьахьовзадеш, шаьш тилабелла ца Ӏаш, и нах тило гӀерташ, онда болх бу иза. Делахь АллахӀана хастам бу тахана адам самадаьлла. Адам самадаьлла, адам цхьа жимма ойла еш ду хӀинца. ХӀинццалц кхара жа санна цхьанхьа лохкуш, вукханхьа лохкуш, хӀокхара дуьйцург цхьа дош ду моьттуш лелла болу нах тахана ойла йо. Цундела хӀокхара а шаьш дуьйцуш долу къамел цхьа мелла а хӀиллайне дерзо гӀерташ бораш. Кху тӀаьхьа кхо ма-диццара. ТӀаккха вай дийна волчуьнга орца кхойкхучу заманчохь и Делан лай хиларх дог тешна а долуш, Дала пурба делчий бен цхьа а гӀо хир доций хууш, иштта гӀо лохку вай вовшен, гӀо лохучу заманчохь лохий? Вовшен гӀо лаха Дала пурба а делла, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «الله في عون عبده», АллахӀ Дела шен лайна гӀо деш ву, «ما دام العبد في عون أخيه», Делан лай шен вешина гӀо деш мел ву. Значит, шен лай шен вешина гӀо деш ву аьлла, оцу лайне гӀо диллина-кх АллахӀ Дала, шен вешина гӀо деш ву аьлла. Орца дехар дуьйцуш ву хӀара, вай дуьйцуш долу орца дехарна дуьхьал къамел деш ма ву хӀара, АллахӀ воцчуьнга орца деха мегаш дац бохуш долу хӀуманна, АллахӀ воцчун Ӏибадат дан, доӀа дан бохуш долу хӀума, и кхечун дӀахьовзо мегаш ца хиларна дуьхьал, и мегаш хилар дийца гӀерташ. Амма хӀиллай царний и хьовзадан гӀерташ хӀума ду кху лелош дерг. И хӀун ду хьуна аьлча, хӀинццалц белла болчу нахе, велла волу устаз валахь, мила валахь, цуьнга кхайкха а йиш ю, цуьнга орца деха а йиш ю, и орца а хьогӀу, цо гӀо а до, Делан пурбанца зани бохуш деш долу къамел. ХӀинца наха цхьа жима ойла йо, делахь велла волу стаг муха вогӀур орцах, цо муха гӀо дийр ду олий. Цундела хӀокхара цу хӀуманна ха хууш, вай Ӏадатехь лелаш ду-кх боху кхо, вай Ӏадатехь лелаш ма-хиллара, гӀо де аьлча, орцах волу шен гӀо де олий, гӀо деш ду дера, гӀо де аьлла, хьо тӀекхоччохь гучохь хезаш волу стаге хьайна гӀо а доьхуш, хӀунда аьлча бусулбачу нехан хьакъах ду иза вовшийн гӀо дар. АллахӀ субхьанаху ва таӀала Къуръан чохь: «وتعاونوا على البر والتقوى», Делах кхерар тӀехь, дикачу хӀуманна тӀехь вовшийн гӀо деш хила шу боху. Ва амма Дела воцчуьнга кхайкхар мегар дуй аьлла хаттар до-кх цхьаболчара. Дела воцчуьнга кхайкха мегар дац. И хаттар Ӏовдал хаттар ду. Нийса хаттар дац и. Хаттар муха дан деза, масала, Делан элча валахь, эвлаяъ валахь, цуьнга орца доьхуш кхайкха мегар ду я дац? Эвлаяаш кхайкхар ширк ду дац, я Дела воцчун Ӏибадат дар ду дац и аьлла, иштта хаттар дан деза. Ваххабиш хаттар муха до? Дела воцчунга кхайкхар ширк ду. Хьо ву-кх дийнахь буьйсанна Дела воцчунга кхайкха а кхойкхуш, Дела воцчунга гӀо а лохуш Ӏаш. ХӀан-хӀа, и дийна ма ву. ХӀан, значит, и дийна волун дела цуьнгахь ницкъ бу буй? Бац хьуна цуьнгахь ницкъ. Ницкъ АллахӀе боху бах вай. Хьуна гучохь, хезчохь, тӀекхоччохь волуш волу стаге, масала, хьан волахь хьенех хӀара суна хьалаайъеш гӀо дехьа, кхидерг, масалан, и хӀума вовшийн бусулбачу наха гӀо дар бохуш долу хӀума ду иза. Амма хӀокхо иза хӀинца цхьа АллахӀ воцчуьнга орца деха мегар ду алар хӀара цхьа терра тардан гӀерташ лелош хӀума ду иза. ТӀаккха ойла еш волчунна хаттар тарло, хӀокхара хӀинццалц дийцина долуш долу хӀуманаш, велла волу стаг орцах вогӀу, кхидерг хуьлу. Масал далийча, хи чу воьдуш стаг ву. Хи чу воьдуш стаг ву, цхьа а стаг вац цунна, гуш вац цунна. Хезча цо мохь тоьхча стаг вац цунна, цу стаго орца дехча, хьенех, устаз, шена орцах валахь, кӀелхьарваккхахь ша аьлча. И хӀун ду? Иза Делаца накъост вар ду. ХӀунда аьлча велла волу стаг иза хилча муххале а, цунна орцах вогӀур волуш вац, я цунна хезаш воцуш волу стаг а цунна орцах вогӀур вац. И орцах вогӀур ву цунна хезаш ду, и цо кӀелхьарвоккхур ву бохуш хилча, АллахӀигахь долуш долу хӀума адамига дуьллуш ду иза. Декъашхо веш ву АллахӀ царний. ТӀаккха хӀокхара олу, АллахӀ ницкъ кхочуш ву-кх, и велла валахь а, и устаз, и, масалан, и эвлаяъ, и орцах ваийта. АллахӀах ца теша шу? Ва нах, цхьа хӀуманах ца кхета со. Шу оццул чӀогӀа АллахӀ цхьа хьенехан и ницкъ белла, и цунна, и орцах ваийта, и ницкъ кхочуш, АллахӀ цунна ницкъ кхачойтуш ву аьлла, шу оцу ницкъах оццул чӀогӀа шу тешаш хилча нагахь санна, оцу АллахӀ субхьанаху ва таӀала Къуръан чохь къеггина шега деха, шега кхайкха, ша гӀо дийр ду шуна, ша жоп лур ду шуна бохуша, АллахӀ хьоьга хьан бохуш хилча, шена юккъе декъашхой ма хӀиттабе Дала хьоьга хьан бохуш хилча, оцу АллахӀах хӀунда ца теша те шу? И меттехь хӀунда ца теша те шу АллахӀ Дала бохуш долчу хӀуманах, и цхьа кхечун, и пурба а делла, и воуьйтур ву бохуш шу тешаш ма-хиллара? СубхьаналлахӀ, суна ца хаьа, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бийцина болу, жоьжахате нах кхойкхуш, жоьжахатинашкахь, жоьжахате нах кхойкхуш хилла болу нах, царна жоп делларг, цаьрца чу кхуссур ву шуна баьхна болу нах нагахь санна шу бацахь, уьш муьлш бу? Оццул чӀогӀа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, лардина долу хӀара дин, АллахӀ цхьаъ вар, и тавхьид дан, кӀеззиг долчу хӀуманах цхьаьна оццул чӀогӀа цо лардина долуш долу, тахана нах цу хӀумане майра бохуш, нахе и хӀума дар тӀехь нах и мегаш хилар нахана магдан гӀерташ, я шайн дагахь шаьш цхьа чӀогӀа хьекъал долуш хеташ, и хӀуманаш леладеш. Адам тахана хьекъал долуш ду, адам ойла еш ду, адам самадолуш ду, адам шайн динана сагатдан буьйлабелла тахана. Цхьадолу хӀуманаш вай динехь долу, дин девзаш ца хилчи, цӀена хьекъал долу, кхетам болу стаг тӀекхуьуш, оццул цӀена хӀуманаш ду вай динехь. Муххале а аша дуьйцуш долу хӀуманна тӀекхиа кхин дукха хьекъалш а ца оьшу, цхьа жиммала ойла йичхьана. АллахӀ Дала тавхьид тӀехь, Ша цхьаъ вар тӀехь чӀагӀдойла вай, АллахӀ Дала цу тӀехь дӀакхалхар лойла вайна.